Патшаның генералы дип йөртә торган икән, шулай сөйлидер инде. Шәрип генерал дип. Шәрип дигән кеше ул Иракта, Иракта волосыннан килгән диделәр инде. Шундый хәл. Аңа шул патша монда җир биргән дә, шул патша биргән җиргә килеп, монда авыл, авыл төзегән. Авыл төзеп киткән. Башкортлар, башкортлар яшәгән инде монда, бу якта. Ул шул Иракта волосыннан килгән кеше башкорт булган бит инде. Шуның нәселе шушында үрчеп киткән. Со временем население аула Милля-Тамак становится многонациональным. Здесь по припуску башкир селятся тептяри и выходцы из Казани. У каждой группы населения было отдельное кладбище. Еще одно башкирское кладбище было в Милля-Шарипе. Зияратлар аерым, зияратлар аерым, һәрбер нигә Казанчы кешенеке аерым, типтәрнеке аерым, башкортныкы аерым зияратлар. Теге якта өч зиярат. Бу якта инде бер генә зиярат, ну, башкорт кына булгач. Безнең 380 хуҗалык бөтенесе авылда. Моның башкорт ягында 110 хуҗалыгы. Ә теге ягында калган инде шул 300-дән. Шулай итеп ул Милләтамак дигән ягында башкортлар белән типтәр кешеләре белән Казанчы кешеләр дигән кешеләр арасында тарткалаш булган инде. Кызлар өчен сугышулар төнлә, кич белән инде.